A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngh gauh faix nie mbuo. Maanc horngh maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Se gorngv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung, aengx caux mbuo Iu-Mienh dongh yiem norm-norm jiu-baang orqc, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Daaih jienv naaiv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaic se gorngv mbuo ndau wuov maaih ziangh hoc mbienc nyei, ndau haih koi Ging-Sou nor, lomh nzoih koi Ging-Sou caux jienv hoqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih gong nyauv jienv zoux jienv gong nyei, mv nangc maaih ziangh hoc zoux jienv muangx nor yaac mv benx haaix nyungc, bun mbuo lomh nzoih longc hnyouv muangx orqc. Naaiv ndau wuov ih hnoi mbuo nyei hoc dauh orqc, daaih taux ndau wuov Gong-Zoh Sou 12 zaang 20 yiemc mingh taux 25 yiemc orqc. Ih hnoi oix gorngv nyei hoc dauh se dongh naaiv: Tin-Hungh oix dingc ceng-hlo mienh nyei zuiz. Ceng-hlo, hnyouv ceng-hlo mienh nyei zuiz orqc. Naaiv se mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv jiex daaih norm leiz-baaix. Mbuo duqv gorngv taux jiu-baang jorm hnyouv daux gaux nyei qaqv se maaih qaqv hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiex daaih yietc norm leiz-baaix oix hiuv duqv ni mbuo jiex daaih mbuo daux gaux nyei jauv se hnangv haaix. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic maaih qangx duqv daux gaux. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh dau mbuo daux gaux nyei waac. Maaih ziex dauh dongh Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac. Yaac fih hnangv nyei aengx maaih ziex dauh dongh caux zuov jienv Ziouv Tin-Hungh oix dau mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac mv dungx nyiemc suei, mv dungx dingh daux gaux jouh Tin-Hungh orqc. Maaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ndau wuov Tin-Hungh oix dau mbuo daux gaux nyei waac yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv gunv ih hnoi fai jiex daaih mbuo maiv gaengh duqv buatc. Mv baac mbuo sienx gorngv jorm hnyouv daux gaux, Tin-Hungh zungv oix korv-lienh yaac ceix fuqv bun. Ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo yaac fih hnangv oix gorngv taux hnyouv dongh ceng-hlo nyei hnyouv, Tin-Hungh oix mietc. Mv baac nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix ceix en bun. Weic naaiv cingx daaih mbuo lomh nzoih mangc yiem Gong-Zoh Sou 12 zaang yiem 20 mingh taux 25 yiemc orqc. Gong-Zoh Sou 12 zaang 20 mingh taux 25 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou fatv, bun mbuo lomh nzoih caux jienv doqc oc. Helotv qiex jiez haic Tailaqv caux Sai^ndorn Zingh nyei mienh. Naaiv deix i norm zingh nyei mienh ziouc dongh hnyouv mingh lorz Helotv. Maiv gaengh lorz wuov zanc ninh mbuo beih ndiev mingh tov goux hungh zinh wuov dauh domh jien, Mbaa^laqv^saa^tatv, tengx ninh mbuo caux hungh diex tov gorngv horpc, weic zuqc ninh mbuo nyei deic-bung bangc Helotv gunv wuov norm deic-bung nyei laangh ziqc yungz baeqc fingx. Dunx nyei hnoi-nyieqc taux, Helotv zorng jienv ninh nyei hungh lui-houx faaux zinh zueiz jienv gorngv bun zuangx mienh muangx. Zuangx mienh nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, Naaiv se yietc dauh zien nyei qiex, maiv zeiz baamh mienh gorngv nyei waac. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh liemh zeih bun Helotv butv gaeng, gaeng ziouc nyanc ninh daic mi'aqv. Laaix ninh maiv taaih Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh nyei doz yietc zei zunh jangv jienv mingh. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mbenc sung ninh mbuo nyei gong. Ninh mbuo ziouc nzuonx yaac dorh Yo^han Maako caux jienv nzuonx. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc taux naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv oix bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh tengx mengh baeqc haih bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, haih dorh daaih longc tengx yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih jorm hnyouv, haih mbungh jienv faix fim nyei sic. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Helotv nyei ziangh maengc jiex daaih mbuo duqv buatc taux ninh nyei ceng-hlo nyei jauv. Ninh maiv taaih Tin-Hungh, ninh oix mienh a'hneiv ninh nyei ziangh maengc. Ninh daix Yaagorpc, ninh hoic Bide wuonx loh. Weic naaiv maaih ziex nyungc orqv nyei sic yiem ninh nyei nza'hmien buonc dongh ninh zoux hungh nyei ziangh hoc. Ninh hoic baeqc fingx lengc jeiv nyei dongh sienx Ziouv nyei mienh camv haic, dongh ninh yiem nyei ziangh hoc. Weic naaiv yietc zungv dongh ninh zoux nyei jauv, ninh laaic duqv ninh se benx hungh, maiv maaih haaix dauh haih gauh hlo ninh aqv. Maiv maaih haaix dauh haih hoic duqv ninh fai haih hatc duqv ninh njiec. Cuotv liuz ninh maiv maaih haaix dauh gauh hlo jiex ninh, weic zuqc ninh benx hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh bieqc hnyouv dorngc camv haic. Ninh bieqc hnyouv taux ninh ganh se benx zienh. Ninh bieqc hnyouv taux ninh ganh se benx hungh dongh hlo jiex nyei ziouv aqv. Weic naaiv cingx daaih zuqc bun ninh zoux maux, bun ninh hnyouv ceng-hlo, bun ninh hnyouv za'gengh leih go Tin-Hungh, bun ninh hnyouv la'kuqv taaih Tin-Hungh, daaux nzuonx taaih ninh ganh zoux zienh, taaih ninh ganh zoux hlo. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih mangc gaax, naaiv nyungc hnyouv nyei hnyouv yiem Helotv, haaix dauh maaih naaiv nyungc hnyouv, ninh buangh nyei jauv se hnangv haaix? Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix mietc ceng-hlo nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Helotv maaih nyei hnyouv se hnangv haaix? Yiem 21 taux 22 gorngv, Helotv dorng jienv zuangx mienh, zuangx mienh nauc-nauc nyei heuc nyei gorngv, ninh se benx zienh, ninh se benx hungh, dongh hlo jiex nyei ziouv. Ninh laengz zipv zuangx mienh taaih ninh zoux zienh. Ninh laengz funx gorngv ninh se benx Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc hnyouv ndongc haaix zoux bun ninh zoux hnyouv maux leih go Tin-Hungh. Ninh maaih naaiv nyungc hnyouv se zoux bun ninh la'kuqv Tin-Hungh. Ninh oix mienh taaih ninh, ninh oix maaih mengh dauh mengh hoc hnangv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo ziex norm dorngx gorngv taux naaiv deix jauv. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'hmz yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv hnangv naaiv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Yiem Cong-Mengh Waac Loz Ging-Sou, dongh Saa^lo^morn, dongh maaih cong-mengh haic nyei mienh fiev wuov buonv Cong-Mengh Waac, da'faam zaang 34 yiemc yaac fih hnangv gorngv taux naaiv norm eix leiz, gorngv Tin-Hungh zungv ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Mbuo maiv haih caux Tin-Hungh doix-dekc. Haaix dauh maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei en, wuov dauh za'gengh oix zuqc mietc. Helotv Hungh ninh ganh ceng ninh zoux hlo. Ninh laengz bun zuangx mienh baeqc fingx heuc ninh zoux zienh. Weic naaiv ninh hnangv haaix nor, ninh maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Daaux nzuonx ninh duqv Tin-Hungh dingc zuiz ninh. Haaix dauh zipv Tin-Hungh nyei en, wuov dauh maiv duqv zipv Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac haaix dauh ceng-hlo, wuov dauh, Ging-Sou gorngv ninh maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mbuo buatc taux Helotv nyei ziangh maengc, ninh zoux wuov hungh gunv baeqc fingx. Ninh hoic sienx Yesu nyei mienh. Ninh daix Yaagorpc ziangx liuz, zorqv Bide wuonx jienv. Ninh hnamv jienv ziex nyungc za'eix oix zoux bun mienh taaih ninh, bun mienh houc ninh, a'hneiv ninh zoux nyei sic. Maiv gunv ninh zoux nyei sic naaic dorngc leih go Tin-Hungh, mv baac ninh maiv gamh nziex Tin-Hungh. Daaux nzuonx ninh aengx zoux zuiz zoux hoic jienv mingh baeqc fingx, lengc jeiv hoic sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih dingc ninh nyei zuiz. Ninh maiv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en weic zuqc ninh nyei hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh. Ninh maaih hnyouv ceng-hlo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv nyungc hnyouv yiem haaix daaih? Naaiv nyungc hnyouv se yiem Saadaan daaih, yiem ndau mienv nyei hungh daaih. Loz-hnoi mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan, Lucifer naaiv benx yietc dauh dongh ndau wuov fin-mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh. Mv baac nqa'haav ninh maiv a'hneiv ninh maaih nyei dorngx. Ninh maiv a'hneiv dongh ninh zoux nyei gong. Ninh oix hnangv Tin-Hungh, oix zoux hnangv Tin-Hungh, oix caux Tin-Hungh doix-dekc, oix caux Tin-Hungh nzaeng, oix zoux Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih zunc ninh cuotv tin-dorngh. Tin-Hungh zunc ninh cuotv tin-dorngh, weic zuqc ninh maaih nyei hnyouv ceng-hlo, oix zoux hnangv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Helotv nyei hnyouv fih hnangv nyei hnangv Lucifer, maaih nyei hnyouv hnangv Saadaan nyei hnyouv, maaih hnyouv oix zoux hnangv zienh, oix zoux hnangv Tin-Hungh, oix bun baeqc fingx taaih, oix longc hatc maaz gunv baeqc fingx. Naaiv deix yietc zungv nyei eix leiz fiem-fingx se hnangv Saadaan nyei fiem-fingx. Weic naaiv cingx daaih Ging-Sou cingx daaih gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Helotv hnyouv ngaengc ceng-hlo, weic naaiv cingx daaih maiv haih zipv Tin-Hungh nyei en. Cingx daaih Tin-Hungh bun fin-mienh daaih lorz ninh, bun gaeng daaih hoic ninh nyei ziangh maengc. Yiem Ging-Sou gorngv, Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh liemh zeih bun Helotv butv gaengh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zoux hungh maaih hatc maaz, gunv baeng ziex waanc ziex cin laanh mienh, maaih hatc maaz haih hoic ganh dauh nyei ziangh maengc. Oix longc haaix nyungc ndie ndongc haaix longx zorc ganh nyei maengc yaac duqv. Oix geh haaix nyungc cie ndongc haaix yaauc yaac duqv. Oix zoux haaix nyungc maaih hatc maaz zoux duqv nzengc. Mv baac taux ninh oix zuqc guangc maengc, liemh zeih oix zuqc guangc maengc, ninh maaih nyei hatc maaz maiv haih tengx duqv ninh. Ninh maaih nyei zinh nyaanh maiv haih tengx duqv ninh. Ninh maaih nyei baeng yaac maiv haih njoux ninh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv liemh zeih butv gaeng, gaeng ziouc nyanc ninh daic mi'aqv. Laaix ninh maiv taaih Tin-Hungh. Ging-Sou naaic gorngv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc za'gengh nangv haic yiem naaiv baamh gen. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv mbuo haih yiem duqv lauh mbu'ziex. Helotv Hungh ninh duqv la'kuqv mingh gorngv ninh nyei ziangh maengc se nangv. Ninh laaic duqv ninh maaih hatc maaz gunv naaiv baamh gen, gunv baeqc fingx, ninh oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, ih hnoi liemh zeih daic mi'aqv. Gaeng liemh zeih hoic ninh nyei ziangh maengc, ninh ziouc oix zuqc dangx qiex. Ninh maaih nyei hatc maaz maiv haih tengx duqv ninh. Ninh hnamv ziex nyungc za'eix, dongh oix taaih ninh ganh zoux hlo, oix bun mienh taaih ninh suei nzengc mi'aqv, maiv maaih lamh longc, weic zuqc ih hnoi ninh zuqc daic mi'aqv ni. Haaix dauh maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei en, za'gengh oix zuqc hnangv naaiv zuqc dingc zuiz. Ging-Sou gorngv weic zuqc ninh hnangv naaiv daic, ninh butv gaeng weic zuqc ninh maiv taaih Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh maiv oix bun ninh, fai maiv oix bun ceng-hlo nyei hnyouv yiem naaiv baamh gen. Helotv Hungh ninh maiv hiuv duqv ninh nyei ziangh maengc taux haaix norm ziangh hoc oix zuqc jiex seix. Mv baac mbuo hoqc hiuv duqv gorngv, dauh dauh nyei ziangh maengc naaiv se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Meih nyei maengc caux yie nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Mbuo yiem naaiv baamh gen cuotv seix daaih oix yiem duqv mbu'ziex hnyangx, fai oix zuqc buangh haaix nyungc sic ni, oix zuqc daic haaix norm ziangh hoc ni, naaiv yietc zungv se yiem Ziouv nyei buoz. Maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv ganh nyei maengc, haih hiuv duqv ganh nyei hnoi-nyieqc cuotv liuz Tin-Hungh ganh hnangv. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo zuqc hoqc hiuv se hnangv haaix nor, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, se mbuo oix zuqc hiuv gorngv maiv dungx ceng-hlo, oix zuqc maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, oix zuqc maaih hnyouv zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, oix zuqc maaih hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh tengx mbuo dorh. Naaiv se mbuo oix zuqc zoux nyei buonc. Liuz mbuo cingx daaih haih bungx laangc, cingx daaih maaih njien-youh maaih orn-lorqc yiem naaiv baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih maaih lamh hnamv yiem haaix norm dorngx? Mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx yiem mienh a'hneiv taaih ceng mbuo fai? Fai mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh taaih mbuo, zipv mbuo yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz? Helotv Hungh ninh maaih lamh hnamv se duqv mienh taaih, duqv mienh houc ninh benx zienh. Ninh yaac a'hneiv haic mienh houc ninh hnangv naaic. Se gorngv mbuo oix mienh taaih mbuo, oix mienh a'hneiv mbuo, mv baac se gorngv mbuo zuqc leih go Tin-Hungh, fai mbuo zoux bun mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh nor, hnamv daaih maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix se ninh oix ceix en bun nyiemc ganh zoux faix. Mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo maiv hiuv duqv mbuo ganh nyei ziangh hoc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo ih hnoi mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac ih jangx taux mbuo mienh muoz, maaih ziex dauh zungv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, maiv gaengh sienx Tin-Hungh. Mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc oix zuqc ndongc haaix nangv. Ih hnoi mbuo maaih maengc, njien hnoi mbuo haih dangx qiex ni? Mbuo yaac maiv hiuv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo zuqc ganh nyiemc ganh zoux faix. Tov Tin-Hungh koi mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh tengx yaac njoux mbuo. Maaih ziex dorh mbuo Iu-Mienh gorngv hnangv naaiv. Mbuo Iu-Mienh sienx mienv, mbuo daaih yietc liuz oix zuqc sienx mienv. Weic naaiv mbuo maiv haih mingh goiv hnyouv mingh sienx Tin-Hungh, weic zuqc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh bun cing hnangv jangx mbuo guangc domh mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo bieqc hnyouv dorngc camv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh bun cing mbuo yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz, zuqc Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux mbuo, maiv zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei en, se gorngv mbuo maiv duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh zuov jienv taux ziangh hoc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Sing-Sou cingx daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo buatc taux Helotv Hungh nyei maengc. Ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh maiv lorz Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac daaux nzuonx ninh doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Ninh nyei hnyouv ngaengc zoux maux ceng-hlo, maiv zipv Tin-Hungh nyei en, maiv nyiemc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc. Ninh ganh oix gunv ninh nyei hnyouv. Ninh ganh oix zoux haaix nyungc ei ninh ganh nyei aapv eix. Ninh hoic mienh yaac hoic. Ninh oix daix mienh daix. Ninh oix zoux ziex nyungc yaac zoux duqv ei ninh ganh nyei hnyouv. Mv baac taux setv mueiz, setv mueiz nyei ziangh hoc, ninh ganh njoux ninh nyei maengc maiv ndutv. Ninh ganh maiv hiuv duqv gorngv ninh zungv oix zuqc daic. Ninh maaih nyei hatc maaz, ninh hnamv lorz nyei jauv, ninh zungv maiv haih njoux ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaih mienh muoz, maaih ziex nyungc dongh baeng zuqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo laaic duqv zinh nyaanh haih njoux duqv mbuo nyei maengc. Mbuo laaic duqv mengh dauh cong-mengh nyei jauv haih njoux duqv mbuo. Mbuo laaic duqv zinh zoih baamh gen nyei hatc maaz haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo laaic duqv mbuo sipv mienv, zoux mienv haih tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Mbuo laaic duqv mbuo siou gong-daqv haih bun mbuo duqv faaux tin-dorngh. Mbuo laaic duqv mbuo zoux longx, mbuo zoux longx nyei sic haih baeng mbuo, haih bouh mbuo faaux tin-dorngh. Naaiv yietc zungv se dongh mbuo cai, mbuo laaic nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaic se dongh Saadaan mienv nyei hungh bun mbuo bieqc hnyouv dorngc taux kuv fienx nyei jauv, bun mbuo bieqc hnyouv dorngc taux duqv njoux nyei jauv. Ging-Sou gorngv duqv mengh maiv maaih nyei za'eix, maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo cuotv liuz Ziouv Yesu. Cuotv liuz Yesu ganh nduqc dauh dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Cuotv liuz Yesu ganh nduqc dauh dongh bun mbuo haih hingh jiex Saadaan aapv eix nyei hnyouv, zuiz nyei hnyouv, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, se oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux zuiz-mienh, zipv Yesu bieqc daaih zoux Njoux Ziouv gunv mbuo nyei ziangh maengc. Nyiemc ganh se qiemx zuqc Ziouv Yesu bun mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv se bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih ni, meih muangx haiz liuz Ziouv nyei waac, meih haih oix sienx Tin-Hungh nyei fai? Meih muangx haiz liuz Ziouv nyei waac, meih oix goiv hnyouv nyiemc ganh zoux faix bun Tin-Hungh ceix en bun meih nyei maengc fai? Se gorngv meih oix nor, bun meih koi meih hnyouv caux jienv yie lomh nzoih daux gaux. Se gorngv meih hiuv gorngv meih yiem naaiv baamh gen mbuo lorz nyei jauv, mbuo zoux nyei maiv lamh haih tengx duqv mbuo. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh njoux mbuo, qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, qiemx zuqc ninh dorh, qiemx zuqc Tin-Hungh ceix en bun mbuo yiem naaiv baamh gen, bun meih nyei hnyouv koi nqoi, bun meih nyei lingh wuonh zipv Ziouv nyei Singx Lingh, zipv Ziouv nyei zien leiz, zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem meih hnyouv. Mbuo maiv hiuv duqv njang hnoi oix buangh haaix nyungc. Mv baac ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv yie hiuv duqv Yesu, yie sienx liuz Yesu nor, njang hnoi maiv gunv yie buangh haaix nyungc, yie duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mv baac se gorngv ih hnoi yie maiv gaengh sienx kaux Yesu, yie maiv gaengh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en, njang hnoi nyei sic za'gengh gamh nziex yaac hnamv maiv zaaic nyei jauv. Helotv Hungh ninh maiv hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc dangx qiex, oix zuqc liemh zeih dangx qiex. Mv baac mbuo buatc gorngv maiv gunv ninh maaih nyei hatc maaz, maaih nyei zinh nyaanh, maaih nyei baeng, maaih nyei ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, maaih hatc maaz camv haic, ninh yaac biaux maiv ndutv daic. Ninh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh maiv lorz Tin-Hungh. Taux setv mueiz ninh maiv duqv Tin-Hungh nyei en, za'gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic naaiv ih hnoi se gorngv meih caux yie, mbuo mienh muoz-doic, maiv oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maiv oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc, meih caux yie oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, oix zuqc gan Tin-Hungh, oix zuqc tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo njoux mbuo nyei maengc, tov Tin-Hungh ceix en bun meih. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv oix nor, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, oix sienx nor, caux jienv yie daux gaux oc. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, meih gunv yiem hnyouv daux gaux, tov Ziouv tengx meih, bun meih maaih hnyouv qaqv. Tov Ziouv ceix en bun meih, meih nyei maengc yiem naaiv baamh gen, bun meih haih taaih Tin-Hungh, haih ceng Tin-Hungh gauh hlo jiex, bun meih zatv meih ganh njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, Weic tov goux jienv maiv bun mbuo nyei hnyouv haih cengx hlo, weic haih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo lomh nzoih nziouc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei waac, yie haiz hiuv gorngv yie ganh se zuiz-mienh. Yie ganh maiv haih tengx duqv yie ganh. Ziouv aac, tov meih ceix en bun yie. Tov meih korv-lienh yie, njoux yie nyei ziangh maengc. Yie hiuv duqv gorngv yie ganh se zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx korv-lienh yie. Yie koi yie nyei hnyouv bun meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Bieqc daaih korv-lienh yie, njoux yie nyei maengc, guangc yie nyei zuiz, zipv yie nyei lingh wuonh benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv aah, ih hnoi yie yiem naaiv, tov meih tengx yaac njoux yie oc. Tov Ziouv ceix en bun yie, bun yie nyei ziangh maengc, maiv gunv ziangh fai oix zuqc jiez seix yiem naaiv baamh gen, yaac caux meih yietc liuz yiem. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac mbuo haih jiu tong caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih maaih haaix nyungc mv nangc bieqc hnyouv fai ni, fai maaih haaix nyungc oix bieqc hnyouv mengh baeqc camv faaux, se gorngv mbuo yiem nitv fatv haaix norm jiu-baang, haaix deix mienh muoz dongh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Ziouv hnamv Ziouv, mbuo caux ninh mbuo jiu tong oc, juangc jienv jiu tong laanh ceix laanh nyei sienx fim. Hnangv naaic mbuo haih tengx duqv mbuo ganh nyei sienx fim haih jorm mbuo nyei hnyouv oc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorc jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maaih zoux lui-houx, yaac maaih nyauv cauv, yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing-nzengc nyei maaih lamh daanh dorngx jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.